Sebelum dipasang isan-isannya ini digergeda dulu seperti ini ya guys, biar halus. Ini isan namanya. Ini akan dimasukkan ke sini guys. Nah, yang panjang ini guys. Nah, yang udah dimasukkan seperti ini guys. Ini ya. Nah, yang ini guys, panjang, yang ini panjang ini ya. Akan dimasukkan ke sini. Digergeda dulu biar halus. Oke. Api, yo api.